James. Ơi Adai khăp biă mă kơ ƀing ta brơi lĕ Ană Ñu. Haleluya. Pă pơtư̆ prăng anŭn pô čơdang tơlơi Ơi Adai, pă čơdang tơlơi čuh pô dăng sah. Noel, jing ƀai, ñu pơklaih ta, mơak biă mă. Noel, jing pơyơr pran hăng, pơyơr pran hăng. Rơnŭk pơtao Sêsar Ôgust pơ čar Rôm, laih anŭn Hêrôd ngă pơtao čar Yuđa. Ơi Adai pơkiaŏ ƀing jơlan hiam Gabriel pơthâo kơ sa čô dra plei Nasaret anăn ñu H'Mari. Hŭm ih kuai anai gah arăng ngă sen dih. Ih kuai anai gah arăng ngă sen. Ih tui mơ̆n ih ta kơ ƀai anŭn hă? Kơ ƀing ih lu mơ̆n. Amĭ Mari hiam tơčan mơ̆n. Hiam mơ̆n, ƀu ih amai. Hiam mơ̆n. Tơlơi tin kơ hiam mơ̆n, anai kơ ƀai hlâo. Yă hiam hă. Hŭng ih ri anai čĕ biă, hŭng ih ri anai čĕ biă. Arăng iâu, či iâu ñu Matthaiơ. Laih anŭn dêh čar ñu ƀu thâo đôč ôh. Hiư̆m kơ tui ƀing gơ̆ yua kơ gah čang mơ̆ng rơkơi ôh. Anai pơgăn hiam či wơ̆t mơ̆ng tơlơi ih. Laih anŭn ih či tơkeng ană hiam klă. Kâo jing ding kơna kơ Khua Yang brơi kơ ñu kâo. Tui hăng tơlơi ih hmâo laĭ laih. hmâo tơlơi rơbơi tơ anŭn lĕ. Ta kơ ngă tui tơlơi ñu pơtă. Hông ih kuai rơgah hông ƀing gru đaŏ. Hông ih kuai rơgah hông gru đaŏ. Elizabeth. Mary. Kơkuh kơ ih, amai Elizabeth. Kơkuh kơ ih, adơi Mary. Ih hiam lŏn čar mơ̆n. Bơni kơ Adai, hiam mơ̆n kơ ih, amai. Hiam mơ̆n, rơkâo ih hơdip tui mơi. Bơni kơ ih. Hông camera ih hŏ, hông camera ih. Ơ adơi Mary, Ơi Adai hmâo bơni kơ ih, yua hloh kơ abih bang ƀing đah kơmơi, pơkŏn lĕ anŭn ñu hmâo bơni ană amăng yang ih. Mơ̆ng pơpă tơlơi kâo hmâo yang anai lĕ? Yua kơ amĭ Khua Yang rai wai hăng kâo. Tơdah ih mŭt rai kơkuh kơ ană amăng yang kâo hmâo pơpŭ, hăng kâo hŏk kơdơ̆k, ană ăt kơ yua kơ đah kơmơi hmâo đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀôn ñu či ngă găp kơ yua. Pran jua kâo bơni kơ Khua Yang pô ngă kâo, hơ̆k kơdơ̆k yua pran jua. Mơrai bĕ. Bơni, hơget anăn gih? Jơnăm. Jơnăm. Choir mơ̆ng arăng đĭ nao ñăn bê. Hơdơr. Hơdơr. Israel. Israel. Anai yơh. Rĭ nao jĕ gơ̆. Hung rĭ nao jĕ gơ̆. Ta tui. Kơ khua. Dơ̆ng gih, dơ̆ng gih čang. Mơi čang čih anăn mơi. Ñu anăn hă? Ơ. Anăn anăn anăn. Anăn kâo Breka. Breka. Ơ. Anăn anăn. Samari. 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 Mă piên. Dơ̆ng gih, dơ̆ng gih. Mơi Nasaret. Nasaret. Dơ̆ng anai yơh. Ơ. Ơ, Nasaret. Anai khua. Ơ. Ta tui. Ơ. Dơ̆ng gih, dơ̆ng gih čang. Čang čih anăn. Čih anăn. Anăn anai lĕ? Sakari. Sakari. Anăn anăn mơ̆ anai? Bethany. Bethany. Dơ̆ng gih mơ̆ng plei gih? Bethlehem. Bethlehem. Ơ. Anăn anai yơh? Ơ, anai lĕ. Anai khua. Ta tui. Ơ khua. Dơ̆ng gih, dơ̆ng gih čang. Čih anăn. Čih anăn. Ơ. Anăn anai lĕ? Simeon. Simeon. Hung kuai nao gah ƀô̆ dua. Anăn anai lĕ? Ariel. Ariel. Kuai nao ƀô̆ dua dua bơnai. Dơ̆ng gih mơ̆ng plei gih? Plei Galilê. Plei Galilê. Dơ̆ng anai hă? Ơ, anai lĕ. Anai. Ơ. Ta tui. Hung ih ñăm nao phrâo ƀô̆. Ơi khua. Ih ñăm nao phrâo ƀô̆. Čih anăn. Čih anăn. Čong. Čong. Anai lĕ? Yôhan. Yôhan. Anai lĕ? Yakôb. Yakôb. Klâo. Yôhan. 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 Dơ̆ng gih mơ̆ng plei gih? Plei Rôm. Plei Rôm. Anai yơh? Ơ. Ơ, anai lĕ. Sa. Rơma, năm. Khul djuai ta dŏ ƀôn sang sel. Adăm ƀing ôh, kơ ră ê pơčah prơi kơ ƀing gih sa tơlơi pơhiăp tơlơi jing kơ ƀing gih. Kơ anai kơ ƀing ta anai nă prơi pă hmâo sa tơlơi sŭ bơnia. Hrơi anai amăng plei Dawid arăng kơ ƀing gih sa čô pơklaih ñu Krist Yang. Laih anŭn mơ̆ tơlơi ƀing gih či čŏk hăng ñu sĭt, gih či ƀuh sa čô rơngiă samơ̆ hăng khăp anŭn ih hmâo sa boh hơtŏn. Ƀing ta pơplih tơlơi hăng čang mă kơ Khua Yang laĭ kơ ƀing ta. Nao bĕ ta. Hlơi anăn ih? Simeon. Simeon. Kơmă, hlơi anăn ih? Bethany. Bethany. Pơ ih hlơi anăn ih? Jessica. Jessica. Pơ ih hlơi anăn lĕ? Hani. Hani. Ƀing mơ̆ng plơi pă? Galilê. Galilê. Tui anai yơh. Nao bĕ anih tal sa, anih tal sa, anih tal sa. Mŭt dơ̆ng bĕ. Kơkuh khua. Kơkuh kơ lŏ ih. Hmâo bruă hơget? Sang jưh. Sang jưh hă? Ƀing ih mơ̆ng plơi pă? Plơi Rôm. Plơi Rôm. Hlơi anăn ih? Tabita. Tabita. Pơ ih, hlơi anăn ih? Sakari. Sakari. Pơ ih, hlơi anăn ih? Sarah. Sarah. Tui anai yơh. Ƀing ih nao anih tal dua hă? Bơni ih khua. Anŭn hŏ hri, ñu bat kơ hri. Tui ñu ƀat kruh pô thâo mơ̆n hă. Mă ih rĭ ñu. Tui ñu ƀat kruh pô thâo ih rĭ tui ñu. Ơ Khua. Kơ mơ̆ng ih. Ƀing ih mơ̆ng pă? Israel. Israel. Hơget ƀing ih kiăng? Sang Jưh. Sang Jưh. Hlơi anăn ih lĕ? Esther. Esther. Ơi, hlơi anăn yơh? Sadara. Sadara. Ƀing ih nao pơ anih tal 15 hă? Khua kăn mơsĕ khua mơ̆n hŏ. Khua mơsĕ khua mơ̆n hŏ. Mơ̆n tơmai. Kơ tui. Hơget kơ tui ñu ƀing ih năm anai? Mơi čang sang Jưh. Sang Jưh. Hlơi anăn tui? Anăn kâo Breka. Breka hă? Breka. Kơ ih hlơi anăn ih? Samari. Samari. Ƀing ih mơ̆ng plơi pă? Mơi mơ̆ng plơi Betlehem lah. Ơ, Betlehem. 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 Kơ ih nao tal jưh mơ̆? Mơi mơ̆ng khua. Ih thâo tal, ih tal jưh. Một, hai, ba. Kơ ih khua. Ih khua ih. Mă lĕ kơ. Kơ ta đu kơ kơ. Mơi čang čih anăn. Čih anăn. Čih anăn. Čih anăn ñu hă. Ih mơ̆ng plơi pă? Yerusalem. Ơ, Yerusalem, Yerusalem, ih thâo. Thâo mơ̆n Yerusalem. Yerusalem. Hlơi anăn ih? Bela. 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 Ơi. Anăn kâo Jacob. Anăn ih Jacob. Anăn kâo Jacob. Ơ, Jacob. Anăn kâo nè. Ƀing ih anăn ih tal tơpăn hă? Tal tơpăn. Ƀing ta tal ih tal tơpăn. Ih khua. Ih khua. Ih ƀu thâo hă, dua pluh hrơi anai kâo gleh biă mă bruă pơtô sa blư̆ amăng sang jih anai. Rơbeh pô čô kâo mơnuih, kâo gleh anai. Bơni kơ ih. Hông pre ha, hông pre. Čô tih ăt pơmơnuih khŏk lŏm amăng ih nao ĕp lăm amĭ Thai. Ơ Ơi Adai. Mơi čang ña sang jưh. Sang jưh, pap ñe mơ̆ng sang jưh kâo ƀu hmâo anih dơ̆ng lah. Pap bơnê kơ kâo bĕ yơh tah. Bơnê kâo. Hrơi anai či tơkeng čăm tuh anai yơh. Hmâo mơ̆n amăng wa rơmô. Pơ adih, gri bĕ laih rơmô, gri rơmô brŭ anai. Dua ih tŭ mơ̆n? Tŭ mơ̆n. Nao, ba nao. Bơni ih. Ră anai ƀu ta khŏm ngă sa mơta tơlơi bĕ kiăng kơ ƀing ñu ƀu dưi wơ̆t sang jưh kơ anai. Yua kơ rĭm anih leng kơ bă laih. Čô di tơmô di ăt rai lăng tơmăn. Ƀing ih ƀuh hă ƀăng sang kâo ƀu mơ̆n ih čưng ta. Hơget ƀing gih kiăng lĕ? Kâo ƀu thâo ƀing pơtao, ƀu thâo pơklaih. Kâo kơnơ̆ng thâo sa čô ană nge keng laih amăng sang wa rơmô kâo mlam anai. Rai bĕ. Sĭt yơh yŏng mơta ah, yua biă mă ta čô phun, pơ rai pơ anai ih. Djơ̆ lĕ, ih lĕ ƀing thai sa. Djơ̆ tui hăng ling jang Ơi Adai laĭ pơthâo kơ ƀing ta. Tơl tơlơi ih či ƀuh ană nge sem hăng khăn, laih anŭn đih amăng sa boh atông. Ană nge anai, hing lăng bĕ mă, hmâo ling jang laĭ tui hlâo. Ƀing ta pih mơ̆ng kơkuh kơ ñu bĕ. Tơdah ƀing gơñu ƀuh laih ană nge, anŭn gơñu ră glaĭ hơdôm tơlơi ling jang hiam laĭ kơ ană anŭn. Kơ Ơi Adai, anăn ñu Simêôn, ñu dŏ tơguan kơ Ơi Adai pơkra glaĭ čar Israel, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam dŏ ƀơi ñu. Yang Bơngăt Hiam laĭ kơ ơi Simêôn thâo ñu ƀu djai ôh, hlâo ñu ƀuh Krist Khua Yang. Ơ Ơi Adai, mơta kâo kơkuh laih tơlơi Ih pơklaih, tơlơi pơklaih Ih mơ̆ng ngă prŏng kơ anăp abih bang ană plơi pla. Ñu jing tơlơi bơngač kiăng kơ pơrơđah kơ ană tuai, laih anŭn ñu jing tơlơi ang yang kơ Israel ană plơi pla Ih. Dua ih nao, nao bĕ, Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ dua ih. Rơnŭk pơtao Hêrôd ngă khua, hmâo ƀing kơhnâo dŏ sem lăng pơdŏ mơ̆ng čar gah ngŏ rai pơ plei Yêrusalem. Nai mơ̆ng wơ̆t kơ pơmơ̆ng. Brơi ƀing gơ̆ lĕ. Sa, pơpă lĕ gih rai? Ƀing gih kiăng pơgĕt? Ơ, pơtă. Kâo yơh pơtă mơ̆ng čuh anai. Yơh, mơi ƀuh lĕ, ƀuh tŭ, đang ngŏ mơi. Atŭm lĕ ƀing gih mơ̆ tơ̆ng mơ̆n. Anai pơla nao rai pơ anai, mă kơ ƀing ñu ƀing ñu. Ơ khua, kâo laĭ brơi kâo ngă yơh. Ơ, brơi kơ ñu đơi. Sa lơ. Ih yơh jing pơla wa, song pơtao pơla anai pă ñu čih. Kăp lĕ kâo, kâo mă lăng pă ñu čih anai. Kâo mă lăng. Nao, yua, akŏ tơdơi. Tơdah ƀing gih lĕ, ƀing gih, lăng anai lĕ, tơdah ƀing gih ƀuh lĕ ñu, tơdah ƀing gih kơ anai kơ ñu mơ̆n. Sa lơ. Mă bien. Mă bien kơ anai prai ñu ƀut kơ mơ̆ng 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 anai kơ anai. Prai wai. Adai pơtô laĭ, gơñu đuaĭ nao laih anŭn pŭt. Tơdang ƀing ƀuh kơdŭ hăng ngŏ, ră anai ră hlâo kơ gơñu truh pơ anih ta ngă dŏ. Êwa hŭng dŏ ƀơi ih, hŭng tŭ lĕ yang kar ngŏ ƀơi. Kâo kiăng tač ƀơi yang yang tŭ tŭ ƀơi ih djai. Tơgŭ bĕ ih hăng djai pơ ană anai, laih anŭn amĭ ñu, đuaĭ nao pơ čar Êjip, laih anŭn či dŏ hlŏng tơlơi kơ yang glaĭ. Yua kơ Mari, mari, duduk. Ƀing yang hiam laĭ kơ kâo, yang ta dŏ, ta dŏ, ta dŏ, ñu kiăng kơ dia, amin. Gơnam ta dang nik. Tơdah Hêrôd ƀuh ƀing sem lăng pơdŏ hmâo plĕč kơ ñu, ñu hil biă mă laih anŭn ñu pơkiaŏ nao tơhan pơdjai lui ƀing ană đah rơkơi pơ plơi Betlehem hăng amăng tring plơi anŭn. Ñu pơdjai hĭ ƀing čơđai hmâo 2 thŭn laih anŭn kơ truh 2 thŭn tui djơ̆ hăng hrơi ñu hmâo tơña pơñen hlâo laih hăng ƀing lăng pơdŏ anŭn. Pă, pă mơ̆ng anai kâo thâo ƀing kâo čô tơlơi kar anai. Thâo ƀing mơ̆ng tơlơi kâo yơh anai. Hă? Ră anai ƀing gih kơ mơñai ană ñem kơ pơpŭ Betlehem mơ̆ng tring anŭn. Anăm mơ̆ng kâo čô čô pơpŭ. Mơ̆ yơh. Anai, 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 anai. Ayŏng ñu ia anai. Brơi ñu mŭt rai. Samơ̆ rơkâo ih lăng hiư̆m pă tơlơi rŏ ayŏng khua anai, gơmơi ƀu thâo ană ngă tah, yua kơ hmâo năm čô nai jao laĭ sem ih lăng samơ̆ akă ƀu thâo dưi ôh. Ih yơh nai jao mơ̆ng ih lăng abih čin anai. Rơkâo ih hơdu brơi bĕ. Ơ, kâo ih lăng kơ abih tơlơi thâo kâo. Hiư̆m pă lĕ nai jao? Ơ nai pơtao, tơlơi ruă ñu kâo hmâo ƀu thâo anăm dơ̆ng tah, tui hăng kâo sơ̆ abih tơlơi kâo thâo. Ră anai kơ ñu ñu, yua kơ ia jao anai. Tơdah djŏp tơlơi ruă ñu dưi suaih, yua kơ tơlơi ruă ñu kâo hmâo ia jao dưi pơčah ñu ôh. Leh jao hmâo pran kơ ñu ñu, kâo wơ̆t sa hrơi sa wơ̆t ñu kâo. Tơdah ta ia jao anai leh, ih tŭ hmâo ƀĭt kŏ ia, ih brơi ñu dua wơ̆t, guah sa čŏk, čăm sa čŏk. Mơni ih. Mă kơ rŏ, kâo ka yơh.